Om Swastiastu. Inggih, rahajeng sore semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Niki punapi, suaranya terdengar napi ten? Pirengang napi ten? Tes, tes, dumun tes. Sadurungnyané tiang magatra dumun majeng niki ring wénten sané sampun prasida nyarengin iriki, wénten Cerma Citrawati, Guna, Ji Bro, Suteja Narendra, wéh. Dek Ria, Putu, Supartika, suksma niki sampun ngicénin galah jagi ngwacén cerpén saking jumah kénten, Mai Bareng Buduh. Ngoyong jumah dogén. Punapi niki, kawitin tiang. Sadurungnyané, rahinané mangkin titiang jagi polih kénten, polih amongan saking Putu Supartika. Ah, ya, nggih, pireng, nggih, ya, pireng. Ampura niki soalé sakadi nak bongol kénten, ngocéh padidi kénten. Jadi komentar nika perlu men pireng-pireng. Hai. Relax, men relax, relax, relax. Ilih-ilih. Galahé mangkin, titiang jagi ngwacén cerpén saking Komang Adnyana. Hari ini, sore hari ini, saya akan membacakan cerpen Bali karangan dari Komang Adnyana. Sadurungnyané, sadurung nglantur titiang ngwacén cerpén puniki akidik indik Komang Adnyana, sapasira ragané minab nénten wénten anaké uning. As always. Ya, nénten wénten anaké uning, santukan dané nénten wénten sosial media. Yadiastun ping 100, ping 1000 ngeklik ring Google, aran dané nénten pacang medal. Sapasira Komang Adnyana punika, santukan dané nénten madué sosial media, kénten. Punika mawinan sadurung titiang wacén, titiang jagi ngiring Ida Dané sareng sami makenalan dumun sareng Komang Adnyana nggih. Komang Adnyana punika wantah silih tunggil semeton Bali sané seneng mangripta. Reriptan dané marupa cerpén, puisi, inggihan mabasa Bali, taler mabasa Indonesia, lan mabasa Inggris. Ragané wantah embas ring Klungkung, lali titiang warsa kuda kadén nika ten uning. Ragané saking Klungkung, tur dumun namatang kuliah ring sastra Inggris Udayana, kénten. Reriptan dané sané mamurda, pupulan carita cutet dané sané mamurda Metek Bintang punika kasobiahang ring warsa 2011 tur ngamolihang sastra rancage ring warsané punika. Sira Beli Komang nggih, nggih, saurin praragan rika nggih. Samian sampun uning. Sané komen-komen riki. Nanging sané nonton, sané penonton sané tiosan minab nénten uning. Inggih, lanturang mangkin nggih, kénten pang ten panjang atur niki. Titiang jagi ngwacén cerpén sané mamurda Nganten. Durus piarsayang. Komang Adnyana, Nganten. Yén ada langit ané linggahan tekén langit Bali, I Luh pasti lakar ajak beli kema. Yén ada matan ai ané galangan tekén matan ai Sanur, Iluh sinah suba keberang beli kema. Yén ada sandikala ané jegegan tekén di Kuta, mirib iraga suba magulung ajak dadua. Di duur biasé, cara pidan. Kéwala Luh. Tanah palekadan beliné dini, idup matiné beli suba kadung matulis di Bali, di Bali, Luh. Yan ada, Iluh suba sepanan ngambrés. Nekep mua, ngusap-usap bucun mata, Iluh ngeling, sigsigan. Layah tiang caket, munyiné pegat, yan suba kéto, tiang uyang majumu nglemesin. Apang Iluh suun ngeling, apang Iluh suun ngambul, apang Iluh suun ngambrés. Luh, to tingalin, Luh. Matan ainé suba surup. Mirib ia masih sebet, nepuk kenyem iraga suba ilang. Nepuk kenyem Iluhé ané ilang. Sakéwala, kondén pragat tutur beliné, Iluh suba ngutah-utah, seneb. Cara kéto. Seneb Iluh ningehang munyin beliné. Munyin Iluhé kéné. Yén ada langit ané linggahan tekén langit Bali, yén ada matan ai ané galangan tekén di Sanur, yén ada sandikala ané jegegan tekén di Kuta, sinah Iluh suba ditu maguyang ajak nak muani lénan. Sinah ditu Iluh maguyang ajak nak muani lénan. Kéto Iluh ngorahang. I'll fly like I never met you. Hello, I'll fly like I never met you. Kéto Iluh masaut. Apa saja to, Luh? Apa saja becat ngengsapang ané suba liwat pidan. Boyaké anaké ngorahang, yén besik ulung, macepol ulian bat ngandong pakéweh, ané lénan apang dadi gunung. Apang dadi punyan kayu. Apang saling glantingin. Luh, adaké gunung ané gedénan tekén beli? Adaké punyan kayu ané pagehan tekén beli? Cup, cup, cup. Adi gombal gati Komang Adnyana né. Ulang, adaké gunung ané gedénan tekén beli? Adaké punyan kayu ané pagehan tekén beli? Sepi di matan Iluhé. Beli nepukin langit. Pelung, nyalang, di kéngkéné salju masih ngeribis. Di beténé iraga maréron majalan ajak dadua. Iluh nganggo gaun, beli nyaluk jas. Liman Iluhé ngisi mawa. Kenyem Iluhé sing pegat-pegat. Neked di altar, iraga masumpah. Iraga matimpuh. Bungkung emasé jani suba malingkehan di liman Iluhé. Buin kesepné, bibih Iluhé di bibih beliné. Beli Wayan, you make me sick. Beli Wayan, you make me sick. Beli Wayan saja-saja mula melenan jani. Di siang tiang limané, ia ngedebras. Gelut tiang awakné, ia makelid. Apa mirib ané kuangan? Makejang suba isnin tiang, uli tedakihan ané paling cenik, kanti ané paling gedéné suba kaisinin. Sakéwalané jani. Disubané tiang ngelah pangidih i besik, abesik, ia nadak masalin. Masalin? Nawang ké beli, langit ané tepukin beli boya ja langit buin. Salju ané ngribis suba dadi yéh di bucun paningalan tiangé. Bunga mawa ané di siang tiang makejang layu, berek, ocem, selem. Kéwala abesik. Tampak bibih beliné di bibih tiangé sing nyidayang ngilangan. Pelih. Ah? Pelih. Mangkin dumun, késerang dumun kaméra niki. Beli sing masaut. Ombaké ngrudug, tangkah tiangé masih makerug. Anginé makesiur, awak tiangé milu ngejer. Yén ada jalan ngalih bagia, to nguda beli milih sengsara. Apaké sakit ané ngaénang beli idup? Apaké idup kondén marasa sakit kanti beli nyakitin déwék padidi? Tiang nawang beli suba ngelah kurenan. Tiang nawang beli suba ngelah kurenan. Pianak beliné dadua sedeng lucu-lucuna. Kéwala iraga pada-pada buduh. Beli buduh, tiang apa buin. Beli demen, tiang lebihan kén kesemsem. Kéngkénang nang bakin tresna? Yén beli nyidayang malaib, mengkeb, to ngudiang pidan mamaksa pang maan ja nyicipin awak tiangé? To ngudiang beli, ngudiang? Iluh malénan, seken-seken malénan. Really? Tiang matakon, nyekenang, apaké saja munyin beliné ento. Seken, swear. Yeah, swear. Iluh ané ngaénang keneh beliné idup. Kéto pasaut beliné. Pidan sambilang menékan jeriji lima dadua. Masumpah. Dugas ento, langit nu masawang gading. Beli ngelut tiang, seken-seken tekek. Ombak magulung-gulung. Iraga glalang-gliling. Matan ai macepol. Iraga bah bareng-bareng. Né jani. Kéngkén né jani? Mangkihan dumun nggih. Iluh mula saja-saja malénan. Diastun kasambat turis, bulé anaké ngorang. Iluh dot sajan idup nganggo adat Bali. Iluh ngorahang med lakar, med naar spaghetti, med ajak pizza, wadih ajak hamburger. Melali ka umah beliné, Iluh sing kimud-kimud nyup komoh, naar lawar, dikéngkéné bareng-bareng matuakan. Iraga punyah, beli onyah. Ditu iraga majumah mabesikan, saling cegutin. Ups. Kumaha jana? Buin maniné payuk jakan tiangé puyung, Dék Santi ngambul. Kurenan tiang nagih cerai. Puntag-pantig tiang ngrumrum. Apang ia nyak mabalik. Mulih. Suéca Widiné, Dék Santi nuutang pangidih tiangé. Kéwala di pasaréan, tiang setata marasa padidi. Tiang setata marasa dingin. Panyautné kéné. Dék Santi ngorahang kéné. Beli célékan kén ubuan, yén sing ulian pianak, tiang suba magedi uli pidan, beli seken-seken jelékan tekén ubuan. Tawang beli, jelékan beli tekén ubuan. Dinginé rasayang tiang nyansan-nyansan nyangetang. Ditu beli paling ngalih Iluh, ketemu I Cepok, iraga buin punyah. Iluh nyansan bani melali mulih. Uli aminggu acepok, aminggu ping telu, kanti sawai-wai. Yén ada anak matakon, pangakun Iluhé, tiang murid uli Jerman ané sedeng meneliti kebudayaan Bali. Dueg san ngalih alasan, oh. Atiban liwat, Iluh suba dueg mabasa Bali. Iluh sing nyak buin madan Michelle. Iluh dot gelurina Luh Sandat. Luh Sandat? Luh, yé, Luh, Luh Sandat. Seken beli, Tiang dot cara nak Bali. Dot makamen, dot nyuun banten, dot ngigel. Kéto munyin Iluhé. Tiang bengong. Angob matimpal jejeh. Né jejehin tiang, yén Luh ba dueg ngigel, ba dueg makidung, ba dueg sakancan kesenian Bali, Iluh lakar mabalik ka gumin Iluhé. Ditu Iluh ngigel, di betén geribisan salju, yén musim dinginé teka. Ditu Iluh matembang, di sageté menék but nglintasin kanal North or Sea. Keneh Luhé mula seken-seken saja. Sakabesik igel-igelané kaplajahin. Tiang ngurukang igel-igelan muani. Dék Santi ngajahin igel-igelan Luh. Tiang nawang Dék Santi gedeg basangné. Kurenan tiang ento seken-seken gedeg ajak Iluh. Kéwala Iluh dueg ngajum-ngajum. Makelo-kelo tiang kéweh médayang kén kenyem gedeg, kén kenyem lega. Dék Santi nyasan leket ajak Iluh. Kéto masih Iluh ajak beli. Apa mirip iraga suba pada-pada buduh? Apa mirip iraga suba seken-seken mabikas ubuan cara munyiné Dék Santi pidan? Luh, saurin, Luh, saurin. Pidan iraga taén bagia. Kéwala né jani, beli suba masalin. Jejeh kaliwat-liwat. Pangidih tiangé tuah abesik. Ngantén. Disubané suud matelu bulanan. Disubané suud matatah. Tiang dot ngantén. Abesik ngantén. Beli nyuang tiang. Kénkén ja cara ngantén ajak Dék Santi pidan. Beli sing perlu jejeh. Tiang suba med tekén salju. Tiang sing perlu bunga mawa, sing perlu bungkung, apa buin gending Jerman. Tiang meled mapayas Bali. Makita ningeh gamelan. Dot marérod natap banten. Pelih. Pelih, Beli. Luh, beli jejeh suryakin gumi. Kénkénang, Luh, beli jejeh suryakin gumi. Ah, yén kéto mai ja makeber ka gumi lénan, Beli. Iraga ngalih langit ané linggahan. Ngalih matan ai ané galangan. Ngelut sandikala ané jegegan. Sepi. Di matan beliné, tiang nepukin ombak mageblur. Tiang anyud, beli pati kaplug. Suba aminggu, Iluh tusing mulih. Tiang paling, Dék Santi apa buin. Iluh ngambul. Kéwala beli tetep sing nawang kénkén carané ngisinin keneh Iluhé. Jejeh beliné keliwat. Cara munyiné pidan. Lekad beliné di Bali. Hidup matin beliné masih di Bali. Kénkén panyambat krama banjaré, yén kanti beli ngantén ajak Iluh. Ngantén ajak Michelle. Diapin Iluh mapayas Luh, manjek Luh, Iluh tetep Michelle. Kénkénang ngantén ajak Petru muani. Iluh nak muani. Gunaksa, 15 Fébruari 2009. Inggih, wantah asapunika cerpén sané mamurda Ngantén saking Komang Adnyana. Yukti-yukti cutet. Santukan niki wantah petang halaman kémanten. Suksema dahat niki sané sampun prasida nyarengin saking pangawit ngantos kapungkur, kénten taler niki wénten tiang magatra dumun wénten Mbok Vista, wénten Bro Bayu, wénten Ida Begawan, ampura, wénten Bu Kaprodi tiangé Putri, wénten Opa Darma Putra, niki wénten Yunita, niki wénten Tuadi titiang, wénten mahasiswa titiang taler niki, wénten Madé Billy, wénten semeton titiang sané tiosan, taler semeton titiang sira niki. Niki wénten Sa Aris taler, Jik Bro taler, Ketut taler, Sri Bro sané tiosan, sané sampun prasida nyarengin acarané puniki saking pangawit kénten. Suksma aturang titiang malih pisan, bénjang taler wénten malih maca cerpén saking jumah. Semeton sané kayun maca cerpén saking jumah, durus kontak Putu Supartika utawi Suara Saking Bali. Kénten taler tiosan ring punika niki mawali malih ring Reriptan Komang Atnyana. Reriptan Komang Atnyana sida kapolihang ring Suara Saking Bali taler. Wusan puniki titiang jaga pacang ngontak sang pangawi. Kok sang pangawi sih? Sang pangriptané puniki mangda ngirim ke Suara Saking Bali. Suksma dahat, wantah sapunika prasida aturang titiang, kirang langkung titiang nunas ampura. Tetep sehat niki, tetep meneng ring jero. Om Santi, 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 Om.